Kita tes. Kan reviewnya udah, tinggal tes doang ya. Cobain deh. Langsung aja. Ini remote-nya ambil. Kita konekin dulu guys. Ini udah connect ya guys. Tinggal remote-nya ya. Itu guys, kita connect ke atas, ke bawah. Ini udah mode otomatis ya. Oh ya, kita langsung coba aja guys. Wih. Oke guys, kita mulai lagi ya. Oke, go. Wah, ngambang. Wih, tinggi banget sampai nggak kelihatan guys. Ya gini aja deh. Ih. Ya, itu rumah nih guys. Tuh guys.
Oke, turun dulu guys. Bentar. Let's go naik. Wih, jauh amat ya. Susah ini. Di atas guys, tinggi guys, atas tuh. Enak nih, mulai lancar nih, asik. Wajah tempurnya meluncur. Serem, kenceng banget nih guys. Kita sambil terbang pendek aja ya.
tuh bisa pendek ini. Enak banget guys. Ih, lawan angin guys. Ih. Turun deh guys. Salah kenaikin. Oke, kita terbangin sekali lagi ya. Ya deh, sampai sini aja dulu. Lain kali kita sambung lagi. Bye bye.